Malah Uda deh, awak sorang yo lah nan kojo, inyo yo nan pamaleh jadi, yo nan gali. Malah inyo ko. Lado ko banyak, ulun diapon deh, inyo ndak yo tibo-tibo lah, yo nan diasap nah. Yo nan rontah. Ih, ibu ni, eh. Banyak, Diak. Banyo diak nah Uda, kama sa Uda ajak cako. Den sa nan mangakok iko sorangnyo. Caloweh iko, porak lado ka den siang, den sa sorangnyo. Uda antah ka ma. Ndeh, Diak. Eten porak ne, Eten basalosai tadi ya kan? Ha, lansuang ka siko ah. Untuang lai sudah Eten nyo. Iyo, sudah, sudah. Diak tu basuruah lansuang kojo di siko. Agiahlah duduak saketek lu. Biaso kau buek kopi kan? Ha, ko awak iyo puaso. Kaniaklah Uda, awak sudah manyiang iko, ndak bilo awak ka dapek pitih, indak ka boli baju rayo ka den bisuak Uda ko. Iko baju rayo tadi pakai, Pak, diak bali iko jadi dek porak kan? Alah. Ha. Kaniaklah Uda, iko ah. Iko dibucuk. Indak. Sudah makan. Ah. Bandian. Ndak cando bantiang, Pak, ko. Yo leh babucuk, ndak ado bucuk. Den sanang ka kojo tu, sudah antah ka ma dah. Lah bagi kojo, Wak, Diak. Eh, nan porak Eten indak, yo sudah, sudah. Ah, tu dari ujuang-ujuang den yo agaknyo tu. Ndak. Oh lah, iyo yo. Lah 2 hari lopeh bakecek porak Eten. Ha, ndak. Alun juo leh. Den yo ngakuk sudah taruih. Eh. Ba, Diak, eh. Pajak nggoda dek malam ko. Yo, pajak ka pajak, pajak ka pajak, Uda. Tolonglah den kojo dah kecek pambantu den tu. Bulaken lah Uda bucuk ah, ndak dah pangkui sabanyak ah, setel lah siko lo dah apo gak den mamotu lo dah siko rokek den. Ah, ndak itu yo. Ndak kau selesai lah bulaken lu, Diak. Eh, tilah, Uda bagian siko sado ah. Buat bagi-bagi duo sa. Ah, Diak tu laken tu, Uda salah siko. Adih, adih, adih. Ah, kok berhasil sa lah nan Uda ko ah, sawah lado wak ko ah. Ah, dapek wak ambiak rumah Uda kan, dapek wak kok boli ah. Nak sinan lah saman kojau. Kojau taboli eten, taboli rumah, taboli oto, baju rancak. Awak saman itu lo wak lah dah. Kok boli lo Honda. Kok pai manggak awak dah, eh. Sando awak lai ba-Honda baru. Supayo awak babonceng-bonceng baduo. Dah. Yo lah laki kalera ko, biaso kojonyo lah poi. Oh, dah. Ado nampak lo mungkin di sini. Tak sadar lo. Aman. Baco abang, Bang. Eh, kaki ro den sangko rek gondan. Mak, ngamak sekolah. Eh, ungah den. Sasintak den kalian lah. Ah. Di ma kalian? Ten. Manulang-ulang lah. Manga tu? Manulang-ulang. Manulang. Eh, sudah lo manulang eh. Baliak ma kalian? Sudah manulang. Di ma main? Tu lah. Tu. Eh, Dia lueh lapang eh. Bisa sadak main liak ko. Main baliak lah. Lah, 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 lah. Deh, andang lian, salamak lian akok lolang ah. Deh, ancak ciuk kateh tabang ah. Angin sadap tu ah. Salamak main lolang. Itu nak tanyo tu, amak paling lah tanamo tu agu main lolang suak. Ko lah, deh, kasa bisa tanyo eh. Eh, kawan mak labiah ndak ado lah, labiah diantau tu. Ado siko deh. Aman, sodap main lolang kalian. Pak kalian. Angin dah lewat jari yo. Mak, di ma ka mancari angin, Mak? Yo. Eh, tengok tarang ko. Ancak tu tobang ko. Ha. Ha, gua. Tu tobang dia, Pak. Ha, lah. Dah bisa main ko. Sa lopeh. Ah, aden. Ah, aden, aden. Lah. Ah, kan agiah kode mak untuak lari mua. Siap, Den? Siap. Nyanyi, Mak, nyanyi, Mak. Eh? Oh, dah. Meri londang ayo. Borek ka suok umpak amak ulang-ulang lian. Sa jako pon. Sa ngobek tali ko. Awak, Mak. Amak nak. Tapancik! Ah, tapancik! Tapancik! Ya. Eh, baliak ma ni? Eh, baliak cari sayua, Mek. Ah, nampak ni tapancik? Indak doh. Oh, ma ni cari sayua ko? Ah, situ di konde, di sako. Lai ado lai? Lai. Ah, ni ado ni. Tapancik! Da! Ah, tapancik! Da! Tapancik! Da! Tapancik! Oh, Da! Eh, boy, ah. Da! Da! Oi. Suaro etek lian tu ah. Iko, kalau ka siko nyo, padanyo nyo, nampak mak pancik lian. Kicin sa ado muah. Mondok amak gen tu, eh. Ha. Basusun rancana. Sorak-sorai. Ha. Huh. Mantap. Hei, nampak dek kalian, mak pancik? Ndak, Tek. Ndak? Tek, ndak, oh. Kakan mundo. Kirim pasan ka kami lah. Nan tunjuak nan kami nak. Nan tunjuak lo mak lah nak. Arah ka ma nyo? Kakan nak. Yo bona ontah aja, eh. Kama, si pancik ko. Laki ah, lai ko yo nan laki kalera ko den cari, antah ka ma. Jadi jago anak tu kan. Ember lu. Eh, nak ba kami dah sokek tadi. Eh, kopi wak mondok di bini ya. Den puaso bini nyo hojo tu, untok-untok tu. Siko dah mondok kiro. Lah, pai lah. Eh, tu anak nyo mondok weh. Malah.